Hawarkehat KCS ahem along APHLC asong pen women wings keseng amei kepado pon. Patumi porphai isia pormalong Lakha cap number Havar-kehat Constituency keparlo Hawarkehat KCS ahem along APHLC asong pen women wings keseng amei kepado pon. APHLC women wings Lakha Hawarkehat Constituency along sitame dode sangse pen Seng Pon bomlo. Lapen polling station tin lapen LA along sitame Seng Pon si armo chepa pon bomlo. Lapen non kewangji MP election Ahut ke APHLC asong kachepahai Aphan non pen chisik chedang Pon Po pusi Hawarkehat ningje dun. Bangso amei along kursing timung pen Meiphi Rupali Pon. Bangso women wings ke Seng Pon amei along Hawarkehat Constituency along Meiphi Junaki Tissopi Kongchubang Nirola Beypi lapen Rapchunbang Rohila Tissopi dun Meiphi Rupali Terangpi atumpen kadu kawe bang nerkep abang Aphan pekponlo. Bangso amei along aluhiaman pen kacetong dun atum APHLC Sentral Committee dun Meiphi Purnima ing hipi pacetang chunbang kursing timung Singhason Constituency Central Committee chunbang diuri terang APHLC Women Wings chunbang Rita Kramsapi APHLC Hawarkehat LAC chunbang Ruby Singh Ronghang Hawarkehat Constituency APHLC Conchubang Kison Kiling atumpen Chenglok Penangan APHLC asong along Kethe Kiding atum Chetong dun Labangso me along Bang Pharo isi sose amuluk atum Chetong dun si Mei awarmon asang padupon alang di dung news masa butung tum anak pen sitame suri kacuru pilo pini la bang solong nang citong nako lapen nilitum pini women wing keseng la bang so akomiti bang thongke rapho lapen ke office biara bang trok la ansi nilitum kadobe seng iklo la nilitum aluhi jopha women wing in charge mate secretary Ritukram sapialang lipan sitame ni litum caha cokhalo lapen ladak sesong rapet atum asong tin atum han sitame ni litum cohang iglo lapen kenon ni litum election remdet lo pusi pura ni litum dukliple non eprang kewangji MP election han pustame non pen ni litum claim bom lo lasi bangsu kechepahai dia phak ni litum non apeng cepat he bom lo lasi litum non epong MP election abangke litum adang pensi litum thur igdia pot labangke ke haji bangke tek loralam lo lasi nilitum ladak Hawarkehat pen sitame MP election along non anso se abutars ke palong dia Aphan nilitum Pini pen sitame akomiti ke seng nang ceng lo bangso a question nang karju bangke lasi nilitum la APHLC mate all party hills leaders conference lake youth wing tadolo women wing tadolo la sinilitum women wing lake 26 constituencies sitame nilitum dode sangse sinilitum Seng Pon bom dam bom lo PS level to seng lo constituency level to seng lo LA to seng lo la penilitum central along sitame nilitum la puson sinilitum armu chepa pon bom lo constituency ko ano keseng ta Pini ladak nilitum ladak Pini Hawarkehat Constituency pen chenglok si nilitum pinang anak constituency ki laki keseng pon dulo jasemet ki 26 constituency pen nilitum pinang an ibeng adhan ki nitum lapuson Seng Pon bomlo lasi nilitum suarlo song tumki nilitum ki isumar ta chilang nang ji lapen tibok tirai lapen ki kimi ki chok ji Aphan longri longpat non ilitum ke Karbiang long east west di mahasaw ke ilitum Aphan ke virlo lapen ilitum Aphan Bengoliatum bongo senatum ilitum bet nang kitiji Aphan nang che right hip ji Aphan India mepalong anta Karbiang long east west di mahasaw pupu pedetsi di fupuan sila dak tok lam chotlo lasin ilitum suarlo song tum sitame pinso kachi song along nilitum sitame mithang ahem aside do sita nilitum mithang asomar kachinghon longri longpat kachinghon la so joy ne nilitum la akehai jai katharsar ke japon along nilitum APHLC women wing mate so arlo song tumke thitame rengtame elitum arjab dun thipji lapen MP kiwang MP election kiwang hudabang ke ilitum kadokawe so arlo song penchinglo a constituency tindoan lapen LA tindoan
PS level 1 Central level 1 pinsu kachisong long hempret long Aphan MP election kewangji Ahut ke ang ri ang don pensi suar losong tum ning isipet ben ingtin isipet ben nilitum labang chisong dun tipo